In the northeastern state of Manipur, nestled along the Indo-Myanmar border, lies Kamjong, a district that has become an unexpected haven for over 5,000 refugees fleeing a warlike situation in Myanmar. Supported by the Manipur government and local communities, this region has transformed into a crucial relief hub driven by humanitarian needs. However, the swelling numbers bring with them a strain on resources and a fragile law and order situation. To understand the ground reality and offer support, the Indigenous Peoples Forum Manipur, in collaboration with the Tangkhul Express, embarked on a mission to these refugee areas. Hujik aina leiriba mafamse aloyo haibagi khundani ikui kuidana khoi Myanmar crisis thopadegi tanangi khundegi sigi aloyo laraga refugee camp lauraga leiba madugi ahansing amani unaraga aina moigi adugi refugee gi moigi mi amada ai hujik wari sagadori mana Kundasida Labada Kari problem Tene Kari Lumai Tabra Haibado in a Hange, the mana Koi Haibase Koi Mayam Taminase, Nangi Ming Kari Kowe. I give me 2 ounce. Kari Kundegira, and Kari Jatino, Chang, Kate Adukari Com San Nevago, Ado Chahikia Sure. I did 36. Okay, but you know, Aloyo sit the labor, Noiki. Adi la chenglak pago family se mi kya mu oigani family se 98 99 okay population di mi machine khunda 400 summary okay adum hele ko okay ado kadongai digi leiba hobra hojik sida yorob che tha manga surabra tha manga okay loi gi khundo hojik Kari Tobudeki see the lucky bono. ada lang kap na buki Go. The noina leramba mafando. May taba kopa aduga tukai bato ko yaokrabra. khare yaw Yaukre ko. Ado di hoji noi see the labor se angang sing lari tamba student sing mi wai kya mu oigini. 20 gi jang 20 gi ko. Okay. Ado hoji noina see the thamanga lerak pase. Masi the noi gi quite gi problem se. Noina problem si kri oibra problem ni jam bari ta bi ko tidak lang sa haita talang ka acha aduga noi gi hana ada leiringai de de kri low thabak suraga hinglame lo hing gon so ko service to mi su tum yobra ado hoji se da lap da de kri hoji kri tore hoji ki thaba u khai ba he u khai ne tai ki thaba su lete acha ado nang Manipuri ngang ba haibise kamai nang haikibra asam na chu mate ro lo mum yam lai ba si da nak na lai na ko karwa chu bi ta to chen thaba ki me su min na ko ko ado noi hoji noi gi khunda godonga mu hange ni khale adu di chap ta bi so hai ba ngamde ngamdre acha ado di hoji noi na se da lai ba se da hithak nong tha gi problem se ma se awa ba mo we ha ba ko acha ado hoji nu mi chamari muk lai bese da nupi na yamra nupa na yamra nupi na khare yam ko okay ado ji se da lai ba I na kup level mayam se no hoina lai ba ne ba ado noi na dum sa ja ba ne ko sa okay ado hoji ado na ta ba Burma lom de gi na khoi da kari gumba halak ro haibra natra ka threat gumba leiba adu gumba leibra lak ro haina plan leibra adu mai na chu moi na di la pra ne nam pu di ko ge ko a ki bagi lai di yal ga lo re che marang ta khoi yum kai di sen to photo di ko ado moi government na di haib tare ko Myanmar gi government haib tare moi na di na khoi bu hojik phawba da kari matem pang khare moi na pang matem gi kari su le te ma sa ti la matem pang mu ta le ko ado koi India gi site ta Manipur de gi ko Ukhur de gi Kamjong district gi haib tare ado rom de gi di noi kari thamanga le besida kari moi matem pang ba khop le krabra ai mar ta khoi jang thong na bu ma ko okay ado hojik ti na khoi ada khunda leibi ada na chakhi bese main problem se kana khana ba de gi kari maram de gi oibra khana bu moi video ko kari military ge ko chandra ge moi tawna ba
अच्छा अदुदगिनेबको अदु अद मोय हना नोय चत्रिङे दा अदुगी खनबा कामनबदा खुनगी मी सिकिबो खोपदि यावब्रा खुन मनुंगना सिबिदि यावदे अतै मफम लांगमदा सिगिबिदि खुदि मी सिबि याव मोय खुनगी मी मोयदि लांमीरा नत्रगा सिविलदा मसाय लांगि देना सिबिदि सिविदे मोय नोय खुनगी मी सि लांमीदे यावबा जुनतागी मीरा नोयगी ओइददि बीडीएफ ता यावबदि लेते बीडीएफ ता यावबा मीदि लैरगि सिबिदो नखोयगी मी PDF 때 야오블 레이브라 해봐. 거의 권위 미실래. 나만이고, 너 준다도 좀 야오봐. 너 준다디 government 아르미니나. 나트라, 뭐지 또 로비를 콜로 또 그냥 봐. 아동 무슨 시베 야오브라. 야오에나 하이디 하고, 거의 군대디 시대고, 군대 값나버디 시대. 아떼 버fam다. 군기대 이란도 토론 수가 시퍼보다 미시미나 미시 그때 해보고 남 팔을 그래. 아도 난게 마기 민네 그리 해봐. 당수이. 총기디. 몸매. 오케이. 오케이. 그래. 아도 호이. 아코이 ngasi lapase Tangkhul Express ko. Galoina na akoi Indigenous People Forum Manipur ko. Team galoina na akoi masigi kari problem lei kari haibse survey phajana tawthoraga ko. Manipur gi site government gi oirasu kari mateng pangba yabra haibse akoi adungba report to piraga tawhoningbagi. Ado aside nakoina larasu latrasu khunama Tangkhul gi leibanena loya se leibanena khunama mi amana leiba tarani अखोई प्राइमरी हेल्थ सब सेंटर लेतबे यादे स्कूल लेतबे यादे इसिंग मई थमदबे यादे होजे मई इलेक्ट्रिसिटी लेतरी मालेको अदुदी सोलार ना तुम सिजिनब्रा अदुंबा मयामदो अखोइना प्रॉब्लम दो हाईलाइट तौरगा गवर्नमेंट की करी नो हाइबदो अखोइ प्रेशर पीगे हेनको अदुगी लाकचबने अदुना अखोइना हाइनिंगदि नोइसे सांग गैनोनी कम्युनिटी ने नत्रा अदुना होय सुम लेबे यादबने मतम खरा लेबनेना फजन को यामना चेक्सिन अदुम लयो अदुगा सिगी खुनगी लोयोगी कैनो पब्लिक मयाम खुंजा सिंगदसु फजन कोऑपरेशन पीबियो अदुगा मोइना पामदबा थबक अदुदादि तौबिगनु नत्रा अदुगा नोय सिदा लेमिनरगा हायंग मसिंग प्रॉब्लम थोने खोने हाबदुदी मदु अखोइगी तमक फजबा लेते फजदे हबको अदुम थोक्तनिंगाय होनगदबनी अदुगा नोयसु प्रॉब्लम दु लोइसनु लोइरगा थुना युमदा हनबा ओइसनु नत्रा अदुना ngasi नोयना प्रॉब्लम इसिंग मई लेतबा दुगा फार्मेसी की खुदोंग चादबा मयामदुदी होय होजे अखोइना लारगा खंग्रबनेना को अखोइना प्रेशर पीबा याबा हाइबा याबदुदा अखोइ दुम कैनो दुम हाइगनी को. Our journey began in Aloyo, a village now sheltering 413 refugees, including 70 children. The Indigenous Peoples Forum team extended their hands, providing essential stationery items like notebooks, pens, and pencils to the refugee students, emphasizing the importance of education even in times of crisis. Next, we traveled to Pilong via Sikip. Pilong, home to 600 refugees, predominantly from the Chin Kuki community, welcomed the team with open arms. Meaningful conversations with the refugees revealed their struggles and hopes, and the team continued their support by donating more stationery supplies along with moral support. Hojik aina leiriba mafamse Pilong haiba Kamjong district ki extreme corner koigi international border mayamarga tainana leiba Pilong haiba makoigi market su adum hana mayamna khangnaba pot mayam swaida phangdana kotana adugi khunda hojik akoi handaki refugee sing ki mayam gi pausi taraga akoi mase survey tawbo oina lakjaraga hojik Pilong gi ningthaugi kainogi magi yumda changjaraga hak pot hajabani ningthaudi ukhurda chakhibagi magi san haiba tareni chanupa nephew ama aiga phaminari adu khunna sida kari problem lei kari maina awaba thena ki haibado aina akhagi khunja sidi akhagi ningthaugi nephew digi khra khangninge agi brother nangi mingdu kari haiba chang sajo ko si khundegi ni ko Mariado ngasi akhoi Pilong gi asigi khungi maramda somna nga khitang thambio kari government da kari tawhoninge no ko yawa problem kari no haibado we sigi Pilong haiba khun se anbadi sum marketing center aina horpne si 2016 dagi dum plan tawraga 2018 da establish tawni adumai tawraga duki mathang chatharaga hoje se
legally registration tawkraba citizens se 600 to 650 du gi mya da le oji kamana haisira yum saraga lekraba yum saraga lekraba se koi tangkhul ayamba tangkhul tai adu mi yambadi yamdre dum kun tragi changda dum leibadi leinare adu dumaina leiraga lambi su koi gi lambi se sida sangkhalok haina go khun ma le do phaudi kamjong dagi lambi se nuaina lai yamna phajai lambi su ko do bo sangkhalok dagi si pilong yawa sigi karak se tum 6 kilometers ki distance ne ko adu pura kacha road le adu marak ta yam nuai da ba su le especially nong chugo matam da wana yam thine aduga lambi se ani lak ne som su lambi ma lai adu di concrete de go lambi du yaukre yaubade dubu laptop ingdi fully yaudri government school ti leirabra government ki school leidri okay government school aduga ising water supply ki su khara wat le habo ko oi water ki se nong chutha aduga kamai na sira September du mutang di singse dum nungai ba ko du kalen lakradi singse kangba aduga singse yam wai adu hoji madu di hoi yam phajare develop na ko anga nungai tabnin asida leiriba refugee singse total se kyamuk oigini moise exact number di khangde du chorak na dum chamnga chatruk du ki changda le moi adu moi se loina hoji okay loina biometric tawkrabra tawtribra moise yamba biometric ti law okay ko do moi se asida hojin doi khunda refugee leiriba se chung mayamar kari khundegi changlakpara yamba se moise tanandagi tanan haiba sidi moide pure Burmese ne ko aduga thailin haina aduda cookie gi khun ba adu mathangda mandau chekti haina khunri digi lai o sida leiri se ko adubu quite ge yamba sida leba se mandau gi mi oi no heraga sigi khun siga hek thangnaba border oi minaba ko adu khundu mandau oi ni ado hojing sida refugee sup mi chamanga chatru hena leiri se khoi gi mayamar gi government gi natraga manipur gi government gi de kri mateng phangbal khotpa lebra mai huji koi na de mateng kari su lete to moi masana ya jaba haiba tare ko singdi refugee miyam se sigi sanghalok sida loina thamo haibne ba okay do moi na di sida sum leizage do koi fund su law roige okay do koi sagi dum suzaraga dum lege hena hairaga moi se di fund kari su lawte aduga oi dumaina aduga hojing sida moi leiriba refugee se tha kya sure se December first week last year ke last year almost 5 months ko 6 months adum boirama yaren chari tangkhai haiba tare adum moi sida mi chamanga chatruk hena hojin leiriba se masigi villagers local ki people sing the go khuna sida kari impact le kari effect le si kaman haigidra moi leibagi positive sense to go moi leibagi maramna koi si mi miyam leiba phangne sum ko haibadi yamna boring oidaba haibtare go chiktaba adubu negative sense ta hairagana moi leibagi maramna kamana haisira thaina sigi marketing center tagni hena go adugi maramna mi miyam se register tawnarga yum su sao haibagi moi si yum macham sum sana khibule aba ko adugu du mi de leidaba adugi maramna moi se lakpo matamda moina tinna gumba kra set kiba upa gumba kra set kiba go okay dumaina koibu negative impact dumaina le ani subada sida leiba singse thabak tawngai su leini to the business tawse su mo capitalist su oidabni na ko the farm kra tawzuba mi amani su lei the moina haibada moigi mo la poi gumba karino moigi kongi fruits gumba do garden gi go pot gumba dum chabi ba do khoina amuka hangba su ya do go haibadi thiru su phangoi tawa mu do maina le aduga what about the drugs ko
ꯗ꯭ꯔꯒꯁꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯏꯟꯀ꯭ꯔꯤꯖ ꯇꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯕꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯍꯜꯂꯥ ꯒꯨꯂꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯄꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯟꯒꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯃꯥꯡꯕ ꯈꯣꯠꯄꯗꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅꯀꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯅꯉꯥꯏ ꯌꯨꯝꯗꯨ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅꯀꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯌꯦꯟꯒꯨꯝꯕ ꯍꯨꯏꯒꯨꯝꯕ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯥ 5-6 ꯂꯩꯕꯁꯤꯗꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯣꯀꯦꯜꯁꯤꯡꯒ ꯔꯤꯐ꯭ꯌꯨꯖꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯗꯕꯒꯨꯝꯕ ꯈꯟꯅ ꯆꯩꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯏꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯏꯟꯕꯗꯤ ꯏꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯔꯛꯇꯗꯤ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯂꯣꯀꯦꯜꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯀꯣ ꯃꯔꯛꯇꯤ ꯀꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩ ꯃꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯦꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯉꯥꯏ ꯅꯦꯠꯀꯨꯝꯕ ꯊꯝꯕꯗꯣ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯁꯤꯒꯥꯏꯕꯤꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯤꯂꯣꯡꯒꯤ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯃꯤꯇꯤꯅ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯛꯀꯨꯝꯕ ꯍꯥꯠꯄꯤꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯔꯤꯐ꯭ꯌꯨꯖꯤꯒꯤ ꯀꯣꯃꯤꯇꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯩꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗ ꯃꯣꯏꯅꯁꯨ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ customary law da. customary law da. 6 kilometers from Pilong, Thana Khirondram presented another stark reality. Here, a godown belonging to the Raisin Trade Association has been converted into a temporary relief camp, housing at least 600 refugees from the Shan community of Myanmar. Among them are over 100 students. The team once again stepped in with educational supplies. Our final stop was Paiko, where the plight of the refugees was as pressing as ever. Across these hamlets and villages, the number of refugees far exceeded the local population, exacerbating concerns among the villagers. The local community voiced their fears over safety, dwindling resources, and the pressing need for proper law and order. It was clear from their interactions that they were eagerly awaiting interventions and supports from the Tangkhul CSOs. Throughout our visit, the collaboration between the Indigenous Peoples Forum and the Tangkhul Express highlighted the urgent humanitarian needs in Kamjong district. Hojik aina leiriba mafamse akhoi Thanaga Paiko village between the bridge leiba thongama leiba aduda leblibani akhoi Paiko da changlaga thorakpani aduga ngasigi akhoi journey ase akhoi the Tangkhul Express amasung the Indigenous People Forum Manipur ga loinana akhoi asigi extreme corner area border sida leiriba khunja sing aduga refugee camp singda chalaga karamaina leiri karamaina tauri haibadu loina survey tauraga last part of hujik Paiko village da changlaga thoraglaga akhoi amuk Kamjong da haningai thorakpa matam sida akhoi chalani haibagi hujiki makhoigi thong asina Thanaga Paiko ki border ni between asida leijabani akhoina aloya da chalaga mayam da interact tauraga muk mathangda akhoigi skip the change skip the pilong de akhoi kheloram haiba adugi mafam de amu thana de hujik Paiko da chale haraga Paiko da leiramba mayam akhoi ure aduga ngasi ki tongan leiriba refugees sing leaders sing khra kauthoraga akhoi interact taurakanda hujik akhoi Kamjong da handringe da aroibo oina akhoi ki sigi border se da mayam da mase akhoi thamjabani. Today the Indigenous People Forum Manipur and the Tangkhul Express with the team of both these two team visited the Aloyai, that refugee camp, after which we visited to Skip, and after that Pilong, after Pilong that's Keloram, after Keloram Thana, after Thana the last part and the extreme corner of the Kamjong district called Paiko village. We have been there, and after visiting the pillar 102, the last village of the extreme corner Kamjong district, the village is called Paiko village. Now I am standing before the Paiko village, that bridge. This is the border between Thana and the Paiko village. So after all this, the refugees camps, today we have covered and interacted with the refugees people, and we have seen so many that the differences, so many different stories, and
We heard their grievances also, and after all this completing the survey, now we are ready to proceed to Kamjong district headquarters. So right now I am here before the bridge, at the bridge of the Paiko village. This is the border of the Thana village and the Paiko village. So this is the last village of the extreme corner of the Kamjong district, and this pillar 102 is falls under this Paiko village. As we conclude our journey, it is imperative to recognize the ongoing struggles faced by the refugees and the local communities in Manipur. Their stories are a poignant reminder of the need for sustained support and comprehensive solutions to address the challenges at the Indo-Myanmar border. Through collaborative efforts and continued advocacy, we can hope to bring about meaningful change until the safe return of the refugees to Myanmar, while maintaining the dignity and security of both refugees and local populations during their stay.